ti Apo, impasnek mumitin ti trabaho. Sa paminsan kan nga umay ti Domingo, awan inday tiriktam kinayat mo, mangibingay ti ayat ti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, ti talentom nga intinayin pupok mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka, tarigagay ng abiyag mo may simpa. Isublim day ti damo nga ayat mo, rumigta ka ngagserbi ti Apo. Nalipatam ka din kapsat iti damo, napalalo unay ti sangsangit mo. Kitin ka rin ti sangwanan iti Apo, nagserbi ka ingka natong palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka, tarigagay ng abiyag mo may simpa. Isublim day ti damo nga ayat mo, rumigta ka ngagserbi ti Apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka, tarigagay ng abiyag mo may simpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumigta ka ngagserbi ti Apo. Amen.